Bhunaigh mé agus Máirtín Standún siopa beag go Guatemala sa bhí 1946, agus inis blianta ar rá tá fás agus Ferbert suaisteach ar an siopa, agus tá an tradition fós go láidir sa teaghlach le gar iníon mé agus Máirtín ag gceannas ar aniu. Ceannan mhámógus mé adó tachaín beag an seo le cho hiúmra agus dás sé bhaid sin bhí sé mar siopa generalta díal bútaí agus éadach nuair thosaí iad go brin seo dhéirí sé sachar thurasóirí agus bhí muinte díal go leor gantachaí ornach agus bhí go leor medicánaí thart. Ba standing an chéad siopa le an gansaí ornach chur chuig medicá bhí muinte ag aspirtáil go Nordstrom agus Lord & Taylor na department stores mór medicá. So an sin coppla bliana chin bhí níos slú medicánaí agus thurasóirí tíocht an seo. So d'áramid rudaí thart agus thosamid i ddíúisteach ar chuoine áitiúil. Fuairmuid Steve idirlín nua nura agus támuid díal go leor sin is it customary thar lear agus customary néidan, so támuid díal go leor bront na sí agus rudaí mar sin ar an Steve idirlín. Tá mé an checkal hús staidecha mat de gur, fan second leis. Bud gur mála? Tá, le a head. Tá rud cinnte seo go cholachanna agus tá sé cinna láit a hagan stíine le coplúir chléig le scíligéint agus breanúthart agus casta le cuairde agus leirtar gailginn seo chomá. Bhuailm go bhfásadh sé agus go mbeadh muid ná é ina bhéidir níos smú chuil sú staide nuair céintach. Ní muid ach héis áirithe mórí ina chábhlíonach chin, so tug sé píosa ribh Thomas Lana ina réist agus stoi tá mé just i ggur rudaí áirithe beaga dhéine chuile bhbliain bhaid amach. Marall gur an sríomh glún mé agus marall go sé sa chláin bheit 66 bliain tá an táhacht leis agus tá síam an marall gur me gobarn seo bhí mar an óg agus bhuailm go mbeadh me an é feasáil go dtí chéad glún eile stoi.